Хириял диналъул вацал ва яцал, нилъер цере арал аварагзаби ва гьединго асхӀабзаби ва гьединго гьезда хадур рачӀарал табигӀунал ва гьездаго хадув рачӀарал гьез гьабураб гӀамал жидеца гьабулел лъикӀал муъминзаби. Гьезул дуниялалъул рокъоб букӀараб ният, букӀараб къасд щиб букӀараб? Гьезул къасд букӀана Аллагь жодедаса разилъи. Гьев Аллагь жодедаса разилъиялде хӀалтӀулел, гьелъие гӀамалал жодеца гьабулебги гьел рукӀана. Гьез гьабураб гӀамалалъухъ хӀасил Аллагьас гьел асхӀабзабазул хӀакъалъулъа ва гьединго табигӀуназул хӀакъалъулъа нилъеда бицун буго. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Аяталда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда бицунеб буго, гьезие Аллагьасул разилъи щун букӀин. Цере арал гӀадамал, нилъедаса цере арал гӀадамал, мугьажириназдасан, Маккаялдаса Мадинаялда жидеца гьижра гьабурал асхӀабзаби ва гьединго Мадинаялда гъоркь жал гьезда ратарал асхӀабзабиги ва гьединго гьезда хадур рилълъарал табигӀуналги. ЛъикӀлъиялдалъун, رضي الله عنهم ورضوا عنه, Аллагь гьездаса разилъанила ва гьел Аллагьасдасаги разилъанила. Аллагьасул разилъи гьезие щванила ва Аллагьас гьезиеги хӀадур гьабунила алжанал. Жидеда жанисан гӀорал чвахулеб алжанал. Гьенир гьел даимлъизе руго. Ва гьебги буго الفوز العظيم, кӀудияблъун бугеб рохел. Гьанже гьеб рохел, гьездаса разилъарав гӀадин Аллагь нилъедаса разилъизе рес бугебищ? Буго, гьез гьабураб гӀамал нилъеца гьабунани. Гьеб букӀана киназулго букӀараб къасд. سئل أحد الصالحين عن أمنيته. Цо цере рукӀарал гӀадамазул лъикӀав чиясда цӀеханила. Гьесул нияталъул хӀакъалъулъа, гьесул хьулалъул хӀакъалъулъа, дуниялалда рокъов вугегӀан заманаялъа. Цинги гьесул жаваб щиб букӀараб? Гьес жаваб гьабуна: жиндир хьул буго Аллагь жиндаса разилъизе. Гьеб букӀана гьезул къагӀида. Щиб жо гьабунаниха Аллагь нилъедаса разилъулев? Аллагь нилъедаса разилъулеб чанги батӀи-батӀиял хӀадисалда нилъее баян гьабун буго. БатӀи-батӀиял нухал нилъее баян гьарун руго. Гьездаса гьоркьоса цо гьитӀинабго къокъа бицине буго, иншааллагь. Абу Гьурайра абурав асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, гӀалайгьи ссалату вассалам, Аллагьасул илчияс абунилан: «إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا». Аллагь нужеца лъабго пиша гьабунани нужедаса разилъулила, ва гьединго лъабго пиша нужеца гьабунани нужедаса Аллагь разилъуларила, ай Аллагьасе бокьуларила гьеб пиша. Аллагьасе бокьулила, Аллагь разилъулила нужедаса, нужеца гьев Аллагьасе лагълъи гьабизе ва гьев Аллагьасдехун нужеца щибго жо гӀахьал гьабичӀого букӀине. «وأن تعتصموا بحبل الله جميعا». Нужеца Аллагьасул квар, ай Къуръан, нужеца кквезеги Аллагь разилъулила. «ولا تفرقوا», нужги рикь-рикьичӀого рукӀине Аллагь нужедаса разилъулила. Ва гьединго лъабго пишаги Аллагьасда рихараб бугила нужеца гьабизе. قيل وقال. Пуланав чияс гьадинан абуна. Пуланав чияс гьадинан абуна, къваригӀел гьечӀебщинаб хабар бицин Аллагьасда рихараб бугила. ГӀемер цӀехолдиги Аллагьасда рихараб бугила. КъваригӀел гьечӀебщинаб, жинде ккечӀебщинаб жо цӀехей. وإضاعة المال. БоцӀи гӀадада хвезе гьабизеги Аллагьасда рихунила. Щиб къагӀидалъ боцӀи гӀадада хвезе гьабулеб? Аллагьас бихьизе гьабичӀеб бакӀалда гьеб хӀалтӀизе нилъеца гьабунани. Гьединго жеги, гӀалайгьи ссалату вассалам, аварагас нилъеда бицун буго нух, Аллагь нилъедаса разилъулеб. Щиб гьеб кколеб? КӀал ккураб мехалъа, Аллагь нилъедаса разилъулила. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». КӀал ккурав чиясул кӀалдиса букӀунеб махӀ Аллагьасда аскӀоб лъикӀаб бугила мискалъул махӀалдасацинги. Гьединго гӀалайгьиссалату вассалам аварагас нилъее баян гьабун буго, нилъеца сивак бахъараб мехалъ Аллагь нилъедаса разилъулевлъи. ГӀаишатица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасдасан: «إنه مطهرة للفم ومرضاة للرب». Гьеб сивак бугила кӀал бацӀцӀад гьабулеб, БетӀергьан Аллагь нилъедасаги разилъулеб жо. Гьединго Аллагьас, аварагас нилъеда бицун буго, Аллагьас нилъедаса разилъулеб гӀамалдасан Аллагь нилъеца рехсей. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абунилан нилъее бицун буго Абу Дарда абурав асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم؟» Жинца нуж кантӀизе гьарилищ, нужее бицинищила бищун лъикӀаб гӀамал нужеца гьабизе? БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб бищун жиб разияб гӀамалги, ай Аллагь жиндаса разилъулеб гӀамалги жинца нужеда бицинищила? Бищун эхедегӀан даражаги жиндил бугеб, нуж эхедегӀан даражаялъги рорхизе гьабулеб гӀамал ва нужееги лъикӀаб месед гӀарац садакъаде кьеялдаса ва нужееги лъикӀаб тушманасда дандеги нуж чӀван, нужеца тушманасул гарбазда нужеца кьабиялдасаги ва гьез нужер гарбазда кьабиялдасаги лъикӀаб гӀамал. Цинги асхӀабзабаз абулеб буго гӀажаиблъун, гӀалайгьиссалату вассаламас гьезие баян гьабулеб буго, чанги лъикӀлъабаби рехсолел руго. Амма асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Аллагьасул Элчийила, وما ذاك, щиб дил гьеб кколеб, гьедигӀан кӀудияб даража жиндил бугеб гӀамал?» Цинги гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «ذكر الله», Аллагь рехсей бугила. Гьеб мехалъ нилъедаса Аллагь разилъулила. ГӀалайгьиссалату вассалам авараг жиндирго вас Ибрагьимил рухӀ босулеб, чӀва-чӀвадилев гьев вихьарав мехалъа, гӀалайгьиссалату вассалам бадиса магӀу тӀинкӀанила. Цинги ГӀабдуррахӀман ибну ГӀавфица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуясда: «وأنت يا رسول الله, дур бадисагийищ дил магӀу тӀинкӀулеб, я Аллагьасул Элчи?» Цинги Аллагьасул Элчияс абулеб буго: «يا عوف الواقدة، إنها رحمة». Гьеб бугила рахӀмат, гурхӀи бугила гьеба. Цинги нахъисаги магӀу бачӀанила гӀалайгьиссалату вассалам аварагасула. Цинги гӀалайгьиссалату вассаламас баян гьабулеб буго: «إن العين تدمع والقلب يحزن، ولا نقول إلا ما يرضى ربنا». Бадиса магӀу тӀинкӀулила, ракӀги пашманлъулила, амма кинниги нилъеца абуларила Аллагь разилъулеб гӀамал гурого. Нилъееги рекъараб буго, мустахӀикъал руго нилъ, нилъеде тӀад балагь бачӀараб мехалъа, хвел бачӀараб мехалъа, гьесие магӀаби гьабичӀого, Аллагь нилъедаса разилъулеб жо гурого нилъеца абичӀо тезе. «وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون». Я Ибрагьим, абунила гӀалайгьиссалату вассаламас васасда, мун нижедаса ватӀалъиялдалъун ниж пашманал ругоян. Цинги гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее баян гьабун буго, Аллагь нилъедаса разилъулел гӀамалаздасан. Гьес абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда: «Инсанас бицунила цо калам, لا يلقي لها بالا». Щибго кӀварго хӀисабго гьабичӀого. Просто кӀалалъ абулеб гьеб цо рагӀи. Аллагь разилъулеб рагӀи. Гьеб рагӀи сабаблъиялдалъун Аллагьас гьев эхедегӀан рорхизе гьавулила. Аллагьги гьесдаса разилъулила. Жеги гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد». Эмен нилъедаса разилъани, Аллагь нилъедаса разилъулила. Ва гьесдаго релълъун эбелги, гьезул нилъеда ццин бахъанани, Аллагьасул нилъеда ццин бахъунила. Хириял диналъул вацал, нилъеца Аллагьасе рецц гьабулеб бугебищ? Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъухъ. Гьеб рецц гьабунани Аллагьас нилъее щиб бихьизе гьабун бугеб? ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: «إن الله ليرضى عن العبد». ТӀадегӀанав Аллагь лагъасдаса разилъунила, гьес квенги кванан ва гьеб квен кванан бахъараб мехалъа, Аллагьасе гьес рецц гьабунани, ва гьес цо лъим гьес яги гьекъолеб цогидаб жо гьекъараб мехалъа, гьес Аллагьасе рецц гьабунани, Аллагь нилъидаса разилъунила. Гьекъон бахъараб мехалъа, яги кванан вахъараб мехалъа, щибго хӀисабги гьабичӀого, «АлхӀамдулиллагьин» абун те гуро. Гьеб буго хӀакъикъияб къагӀидаялъа, Аллагьасул нигӀматги ракӀалде щун. Аллагьасе рецц гьаби ккола гьеб. Гьеб мехалъ Аллагьги нилъедаса разилъунила. Амма кинниги гьев Аллагь нилъедаса разилъи гӀадамазда рихунеб бугилан нилъеца жибго иш гьателеб? ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас нилъее баян гьабулеб буго: «من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس». Щив инсан вугоаниги, жинца Аллагьасул разилъи тӀалаб гьабун, гӀадамазул ццин бахъаниги хӀисабги жинца гьабичӀого, Аллагь гьесдаса разилъулила. Гьеб гьесде ццин бахъунел рукӀарал гӀадамалги Аллагьас гьесдаса рази гьарулила. Аллагь разилъиялъе гӀоло нилъеца цо гӀамал нилъеца гьабунани, гӀадамазда жо бихьинилан нилъ чӀечӀого. Гьединго гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: гӀадамал разилъилилан абун, Аллагьасул ццин бахъулеб жо гьес гьабунани, Аллагьасул гьесде ццин бахъунила ва гӀадамазулги гьесде ццин бахъунила. ГӀадамазеги цо къоялъ загьирлъизе вугила гьев инсан. Гьеб мехалъ гӀадамазулги гьесде ццин бахъине бугила. Хириял диналъул вацал, гьев Аллагьасул разилъи нилъее щвезе бокьун батани, гьеб Аллагьасул разилъи жодее нилъее щванани, гьеб къагӀидаялъ нилъ хӀалтӀулел ругоани гьеб щвезе, щиб къагӀидаялъха Аллагьас нилъер рухӀ бахъизе бугеб? Ибну Касир, рахӀимагьуллагь, гьас рехсолеб буго жиндирго тафсиралда жаниб: «من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه». Цо жоялда инсан хванани, цо жоялда инсанас магӀишат гьабун бугоани, гьекъолаго, кваналаго гьес магӀишат гьабун бугоани, гьеб жоялда гьев инсан холила. Ва Аллагьасе гӀибадат гьабулаго, Аллагьасул нухалда жинца гӀадамал ахӀулаго, гьес магӀишат гьабун бугоани, гьеб жоялда гьев инсан хвезе вугила. Щайха гьас гьаб абураб? Щай гьасда бичӀчӀулеб букӀана Къуръаналъул аятал. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون». Жидеца мунагьал гьарулел гӀадамазда ракӀалдейищ кколеб? Жинца гьел гьаризе ругилан, Аллагьасда жидеца иманги лъолел, лъикӀал гӀамалалги жидеца гьарулел гӀадамазулги гьезулги цохӀого хвелги цохӀого чӀаголъиги букӀунилан. ساء ما يحكمون. Гьез хӀукму гьабулеб жо мекъаб бугилан абулеб буго Аллагьас. Гьединан букӀунарила гьеб. Аллагьасукьаги хӀинкъун жал хьвадарал гӀадамазе Аллагьасул разилъи щвезе бугила. Амма гьелъул гӀаксалда жал хьвадарал гӀадамазе Аллагьасул разилъи щвезе гьечӀила. ЦохӀого къагӀидаялъ гьел рукӀунарила. Хириял диналъул вацал, ГӀабдурраззакъ, рахӀимагьуллагь, рехсолеб буго жиндирго Мусаннаф абураб тӀехьалда жаниб. ТӀавус абурав табигӀин, рахӀимагьуллагь, гьав вукӀанила рузман къоялъа бакъани какдаса хадуб жинца дугӀа гьабулев вукӀанила гьав. жиндир дугӀаялъе жаваб щвезаралдай абун. Гьеб къагӀидаялъ гьелде тӀад чӀун вукӀанила гьав. Цинги гьеб къоялъа бакъани какдаса хадуб Аллагьас гьасул рухӀ босанила. من عاش على شيء مات عليه. Цо жоялда жинца магӀишат гьабурав чи, гьелде гьев хвезе вугила. ГӀумар ибну аль-Хаттаб, радияллагьу гӀангьу, гьесие щиб ккараб? Гьав вукӀана Аллагьасда гьарулев, гьасул хьул букӀана. Аллагьасул диналда жаниги лъугьинчӀев чияс жиндир жив чӀвайгийилан хьул букӀана гьасул. Гьесдалъун жив хвай, гьев сабаблъиялдалъун жив хвайгийилан букӀана гьасул ният. Цинги, рахӀимагьуллагь, рогьалил какги балаго, как букараб мехалъа, вачӀунеги вачӀун, гьесул букӀараб нияталда рекъон гьесие гьеб ккана. Гьев чияс дун ккана гьесда жо. Гьелдалъун гьевги, радияллагьу гӀангьу, Аллагьасде ана. Гьеб унтун гьеб хвализе вугеб мехалъа, радияллагьу гӀангьу, гьес абураб рагӀиялъулги нилъее сифат гьабулеб буго Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу. Гьесул ахирисел калимаби щиб букӀарабали? حيث يقول, гьес абун бицунеб буго нилъее: دخلت على عمر رضي الله عنه حين طعن. Гьесда хеш тункараб мехалъа, жив ГӀумарихъе анила, радияллагьу гӀангьу. Бицунеб буго Ибну ГӀаббасица. Цинги жинца гьесда абунила: أبشر بالجنة, алжаналдалъун дуе рохел бугила. ХӀакъикъаталда ГӀумар вукӀана, радияллагьу гӀангьу, алжаналъул рохел жинда бицарав. Дуе рохел буго, дуе алжан бугоян абунила гьесда. ГӀадамал капурлъарал мехалъа, мун бусурманлъанила. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасда цадахъ дуца жигьадги гьабунила. ГӀадамаз гьев гӀодовегӀан гьавураб мехалъа мун гьесда цадахъ чӀанила. Цинги гӀалайгьиссалату вассаламасул рухӀги босанила, гьев дудаса рази вукӀаго. Дур хилафаялъухъалъулъа, дур бетӀерлъиялъулъа кӀиго чиясда баги ккечӀила. ГьедигӀан кӀудияв чи вугила мун. Цинги ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, кӀидасан абейила жинда дуца абураб рагӀи. Цинги гьес кӀидасан абунила. Цинги ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: والله الذي لا إله إلا هو. ЦохӀо гурого Аллагь гьечӀоян нугӀлъиги жинца гьабун. لو أن لي ما في الأرض من صفراء وبيضاء. Ракьалда бугебщинаб жо, месед гӀарац кинабго жиндие бугоани, لافتديت به من هول المطلع. Гьанже хадуб бачӀунеб бугеб хвалил лъугӀлъи, хадуб данде чӀвазе бугеб жоялъухъа жинца гьеб кинабго кьезе букӀанила. Нилъ божунищ бугел, алжаналъул рохел дуниялда божине бицарав ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гьелда божун вукӀун гьечӀо. ХӀакъикъаталда, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул рагӀиялда божун вукӀана, амма кинниги гьев хӀинкъунги вукӀана жужахӀалъулъа. ГӀабдул-ГӀазиз ибн Раввад, гьас бицунеб буго. Жив анила цо чиясдехъе, хвалил унти жинда чӀварав. Цинги гьесдаги малъулеб букӀанила ла илагьа иллаллагь абизе. Щай гьесда гьеб малъулеб букӀараб? Щай гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: нужеца нужер хвалил унти чӀварал гӀадамазда ла илагьа иллаллагь абураб калима малъейила. Цинги гьесда гьеб малъулеб мехалъа, гьес абунила, бищун ахиралда гьес абураб рагӀи букӀанила: «Гьува кафирун», гьев кафурчи вугила. Эй, жив кафурчи вугила абураб рагӀи абунила гьесда. Ва мата гӀала залика, гьеб рагӀиялда гьевги хванила. Цинги гьасде холеб буго гьесул хӀакъалъулъа, щиб дир гьесул къисаго, щиб дир гьесул хабарго. Куфруялда гьев хвезе кканани. Цинги гьасда бицунеб буго: «Кана мудмина хамрин». Гьев вукӀанила гӀаракъиялда жив даимлъарав чи. Ибну Касир, радияллагьу гӀангьу, гьес нилъее бицун буго, жинца магӀишат гьабураб жоялда гьев инсан хвезе вугила. Чан чи нилъеда вихьулев, диналъул вацал, кечӀ ахӀулаго жив холев ва гьединго кьурдулаго жив холев, гьеб ахирисеб рухӀ босулеб мехалъги гьев кечӀ ахӀулевго холев. Щай гьев гьединал холев? Щай гьесул гӀумру гьелда букӀун? Аллагьасухъе нилъ Аллагьас рачине, ла илагьа иллаллагь абураб калимаялдалъун. Нилъеца гьеб калимаялда хадув хьвадун нилъеца гьелъие гӀамал гьабизе ккола. Сайид Къутб, рахӀимагьуллагь, абурав гӀалимчи вукӀана. Гьесул хӀакъалъулъ бицунеб буго гӀалимзабаца, щиб къагӀидаялъ гьесул рухӀ босарабали. Гьесухъе вачӀунев вуго. Гьесул рухӀ бахъизехъин бугеб мехалъа, гьев вукӀана жиндие чӀвазе хӀукму къотӀарав чи. Щай гьесие чӀвазе хӀукму къотӀун букӀараб? Щай Аллагьасул калима гьес цебетӀезе гьабулеб букӀиналъе гӀоло. Гьеб мехалъ гьесухъе вачӀунеги вачӀун цояс гьесда цӀехолеб буго: «Дуца ла илагьа иллаллагь абейила гьаб заманаялъа?» Цинги гьес щиб жаваб гьабураб? Гьес жаваб гьабулеб буго: «Жинца ла илагьа иллаллагь щай жинца гьеб абилеб? Гьелъие гӀоло рухӀ кьолев вугила жив. Жинца гьеб абизе кколарила». Ла илагьа иллаллагь кӀалалдалъун абураб гӀоларо, диналъул вацал, гьелда гӀамалги гьабизе ккола. Хириял диналъул вацал, гьел гӀадамал, Аллагь жодедаса дуниялалъул рокъоги разилъарал гӀадамал, гьелда рекъон гьелги хьвадарал гӀадамал, гьеб къагӀидаялъ гьелда рекъон гьелги хварал гӀадамал, къиямасеб къоялъ Аллагьас гьезие щиб чӀезе гьабун бугеб? Абу СагӀид аль-Худри радияллагьу гӀангьуас бицунеб буго. Къала гӀалайгьи ссалату вассалам, Аллагьасул илчияс абунила: «Инналлагьа табарака ва тагӀала якъулу ли агьлил жаннати», ТӀадегӀанав Аллагьас алжаналъул агьлуялда абизе бугила къиямасеб къоялъа, ТӀадегӀанав Аллагьасда цере гьел чӀараб къоялъа, алжаналда жаниб лъикӀаб агьлуялда: «Я агьлал жаннати, я алжаналъул агьлуйила!» Цинги гьес чи жаваб гьабулеб буго: «Лаббайка ва сагӀдайка, жал дуе хӀадурал ругила, БетӀергьан Аллагь!» Цинги Аллагьас абулеб буго: «Гьал радитум, нуж разиял ругищила жиндаса, жинца нужее кьураб жоялдаса нуж разиял ругила?» Цинги гьес абулеб буго: «Я Аллагь, щай дир жал разилъуларел, дуца нижее кьун бугеб мехалъа лъиего кьечӀеб жо?» Цинги Аллагьас абулеб буго: «Ана угӀтӀикум афдала мин залика». Гьелдасаги лъикӀаб жинца нужее кьезе бугила. Цинги гьез абулеб буго: «Я Аллагь, щиб жойила гьелдасаги лъикӀаб букӀунеб? Инсанасда ракӀалде кколареб гӀенс къадаралъул, ракӀалде ккараб жо цебе бачӀунеб алжаналда жаниб». Цинги гьаз цӀехолеб буго гӀажаиблъиги гьабун: «Гьелдаса кӀудияб щиб дир букӀунеб, я Аллагь?» Цинги Аллагьас абулеб буго: «Ухиллу гӀалайкум ридвани». Жиндир разилъи нужее бугила жакъа. Дуниялалъул рокъо жив разилъулеб гӀамал нужеца, гӀамалда нуж хьвадараб гӀадин, жакъа нужее бугила жиндир разилъи. «Ва ла асхатӀу гӀалайкум абада». Гьеб мехалдаса хадуб жиндир нужеда киданиги ццин бахине гьечӀойила. СубхӀанагьу ва тагӀала, гьесул рахӀматалъул кӀодолъи. Хириял диналъул вацал, инсанас хъантӀизе ккола Аллагьасул рахӀмат, гьеб гурхӀи инсанасе щола, Аллагь гьесда гурхӀула къиямасеб къоялъа, Аллагь гьесдаса разилъула, щиб гьабунани, Аллагь разилъулеб гӀамал гьев инсанас гьабунани. Нахъа толеб жо гьесги битлъахъулареб танани, квешлъиялдалъун битлъахъулареб танани, щиб гьелъул магӀна кколеб? Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб: «Ва ла яхӀмилунна аскъалагьум ва аскъалан магӀа аскъалигьим». ГӀадамазда баччизе гьабизе бугила гьезул гьирал, дуниялалъул рокъо гьез гьабулеб букӀараб квешлъаби. «Ва аскъалан магӀа аскъалигьим», жодерго гьиралазда цадахъ гьезда баччизе гьабизе руго цогидал гӀадамазул гьиралги. Кинан? Нилъеца гьеб квешлъи нилъецаго гьабун течӀого, гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀизе гьабун. Хвараб мехалъа нилъеца гьаниб тун, дуе нилъее бачӀунел квешлъаби нилъеца дуниялда тун. Кинан гьанчи гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жакъа заманаялъа? Чанги инсанасда интернеталдасан яги телефоналдасан битӀула цо квешаб жо, кьурди хъаталъ жо букӀа, яги цо гьитӀинаб гӀаврат къватӀиб баккарай чӀужугӀаданалъул сурат букӀа. КигӀан гьитӀинаб жо бугониги, щаклъи жинда жо буго, жаниб ккараб жо цинги букӀа. Гьеб жо гьев инсанас битӀанани цогидав чиясде, цохӀо гьев инсанасда бихьун гьеб щоларо. Гьес цогидаб бакӀалде битӀула, гьес цогидаб бакӀалде битӀула, миллион чиясда бихьизе рес буго гьеб. Гьес баччизе буго: «وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم». Жиндирго гьиралазда цадахъа, живго балагьиялда цадахъа, балагьа гьесухъ балагьарав, дир мунагь баччизе вуго дуца. Дун релълъун цогидав чиясул мунагьги баччизе буго дуца гьединго, чанго миллион чиясда щвезегӀан. Гьеб къагӀидаялъ бугони, Аллагьасул разилъи нилъее щоларо. Гьеб буго инсанас кутакалда жинца цӀодорлъи гьабизе кколеб. ТӀагӀине гьабизе бацӀцӀинан лъугьан гьесухъе гьеб кодо щоларо. Хадуб бетӀер кквеялъ гӀоло гьесул мукагьалъи букӀунаро. Цере абуналъ, вацал, амма гьев Аллагьасул разилъи жинде щолел гӀадамал. ТӀадегӀанав Аллагьасул цере гьел рахъун чӀараб мехалъа, гьеб разилъиялдаги тӀаде Аллагьас гьезие щиб нигӀмат чӀезе гьабун бугеб? Аллагьас гьезие чӀезе гьабун буго. Муслим, рахӀимагьуллагь, бицунеб буго. Сугьайб абурав асхӀабасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абунила: «إذا دخل أهل الجنة الجنة», алжаналъул агьлу алжаналда жанире лъугьараб мехалъа, ТӀадегӀанав Аллагьас абулила гьезда, велъахъулаго гьезда цевеги вачӀун ТӀадегӀанав Аллагьас гьезда абизе бугила: «تريدون شيئا», нужее щибго жо бокьун бугищила, жинца нужее цӀикӀкӀине гьабизе. Цинги гьез абулеб буго: «Я Аллагьила, ألم تبيض وجوهنا، ألم تدخلنا الجنة», дуца жидер гьуммал хъахӀ гьаричӀищила, дуца жал алжаналда жан лъугьине гьаричӀищила, ва жужахӀалдаса дуца жал хвасар гьаричӀищила. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас бищун кӀудияб нигӀмат ккола, диналъул вацал, гьаб. ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие загьир гьабизе буго пардав. ТӀадегӀанав Аллагь гьесда вихьизе вуго. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Гьеб къоялъ гӀадамазул гьурмал хъахӀлъун рукӀине руго. Алжаналда жан ругел гӀадамазула. ТӀадегӀанав Аллагьасе балагьунги гьел рукӀине руго. فما أعطوا شيئا أحب إليهم. Гьезие кьезе гьечӀо. Гьезие бищун бокьулеб жо Аллагь гьезда вихьиялдаса. СубхӀанагьу ва тагӀала. Аллагьас нилъев, Аллагь нилъеда вихьулев къамалдаса нилъ гьареги. Цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго аят: «للذين أحسنوا الحسنى وزيادة». Цинги живго, гӀалайгьиссалату вассаламас, баян гьабулеб буго гьаб аяталъул магӀна нилъее. Жидеца лъикӀлъалаби гьарурал гӀадамазе алжан букӀине буго, ва гьелда тӀаде гьезиеги щвезе буго Аллагь вихьи. Аллагьас нилъ Аллагь вихьиялдаса махӀрум гьаругеги. Аллагьас нилъ алжаналда жаниб киналго цоцаздаса тӀаса лъугьун, мунагьал чурун Аллагьас нилъ данде гьареги. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين.